Jotono phung kaham, bahai tongbai lukurok, miya phuru to chwng kaham khe twi maliya, horo mai bo ma chalai liya. Tabuk kosto mosto chwng thanglai tongo, hai phano o jaga sogwi sai maya, kintu tini chwng sapung himlainani moto phan kwrwi kha miya phuru horo belai energy omo khai khibijak kha. Amoni bagwino hajani takhuk tei bukhuk song kisa suri laibo. Last miya phuru hor adang madang hotel bara kubuni dopha chini local o to belai khe hamjakmung rwkha, lukurokni chubachu bai kunu problem wngliya. Phiya ba yang phaikha hwnkhe oro pura kubuni dopharokni bosong rok wngno. Kok ekhregwi jotono swng oroni borok rok tangwi thanglai, tangwi thanglai hinwi. Horo bo miya phuru naichomjak kha chini dara. Horo miya phuru nwng naichomjakmani sai khna. Chwng himlai phai tongmani no, hwnkhe chwngno twi kharok phaikha borok. Borok ungklogo, borok ungklogo kwlai tong rwkha. Bilko bo. Chwng uklogo borok kwnwi ungklogo kwlai tong rwkha, hwnkhe chwng pal pal phai phaikha, hwnkhe borok ungklogo kwlai tong rwkha, threatening bo rwjak kha. Borok check lego ta chwngno, check lego. Hwnkhe saimaya chini oro Tripura rok je kebo rohorwi omo hai khe check leg rw. Belai sasti wngkha hwnkhe. Biyang thangnai tamo wngnai. Tarpore thuthai malai liya khe thuthai hor kuchungo buini jaga o. Tei phano manage khainai chini MDC sahib song tongo, borok manage khaima bisingtwi belai huge amount of hotel bara bo najak kha miya o, hwnkhe tabuk haino kisa agok lainai 9ta 10ta jora chwng, tei kisa tongkho 9ta, 9:30 jora satung twi sak bwswk jora agok laiman, kisa agok lai hinwi agok laimani. Hambai jotono, surimung tongnai jotono no. Chwng kokmung tongnai, chwng update rwnai. Tei chini uklogo tei chini dol rokno tei kisa jora chwng naising laiano. Hambai.